Hello, friends. Welcome to English Minds. Unlock the magic of English literature. Today we will discuss on Daffodils by William Wordsworth. William Wordsworth Daffodils, also known as I Wandered Lonely as a Cloud, is a timeless celebration of nature's beauty and its profound impact on the human soul. Written in 1804 and published in 1807, the poem draws inspiration from a walk Wordsworth took with his sister Dorothy near Ullswater Lake, where they encountered a field of golden daffodils through vivid imagery, personification, and lyrical simplicity. Wordsworth conveys the joy of soul and solace nature provides even in solitude. The poem reflects the romantic ideals, emphasizing the connection between humanity and the natural world, while illustrating how memories of nature can bring enduring happiness. नेक्स्ट टेक्स्ट आई वंडर्ड लोनली एज अ क्लाउड मैं बादल की तरह अकेला भटक रहा था दैट्स फ्लोट ऑन हाई ओवर वेल्स एंड हिल्स जो ऊंची घाटियों और पहाड़ियों के ऊपर तैरता है वेन एट ऑल वेन ऑल एट वंस आई सा अ क्राउड तभी अचानक मैंने एक समूह देखा अ होस्ट ऑफ गोल्डन डेफोडिल्स सोने जैसे चमकते डेफोडिल्स का समूह बिसाइड द लेक बीनीथ द ट्रीज झील के किनारे पेड़ों के नीचे हवा में फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज हवा में फड़फड़ाते और नृत्य करते हुए कवि अपने अकेलेपन को एक तैरते हुए बादल से तुलना करता है जो पहाड़ियों और घाटियों के ऊपर धीरे धीरे चलता है यह एकांत और प्रकृति के गहरे संबंध को दर्शाता है कवि का एकांत अनुभव उन्हें ऊंचाई पर तैरते हुए बादल जैसा महसूस कराता है यह उनकी मानसिक स्थिति को दर्शाता है अचानक विशाल समूह का सामना करते हैं यह समूह प्रकृति के भीतर छिपी सुंदरता को संदर्भित करता है सोने जैसे चमकते डैफोडिल्स यहाँ कवि डैफोडिल्स के फूलों का उल्लेख करते हुए जो सुनहरे रंग के हैं बहुतायत में ये फूल आनंद और सौंदर्य का प्रतीक हैं कवि बताते हैं कि ये डैफोडिल्स झील के किनारे और पेड़ों की छांव में खिल रहे थे यह दृश्य अत्यधिक शांत और मनमोहक था डैफोडिल्स को हवा में कवि ने हवा में नृत्य करते हुए देखा यह जीवंतता और ऊर्जा का प्रतीक है कंटिन्यूअस एज द स्टार्स दैट शाइन वे सितारों की तरह लगातार चमक रहे थे एंड ट्विंकल ऑन द मिल्की वे और आकाश गंगा में झिलमिलाते हैं दे स्ट्रेस्ड इन नेवर एंडिंग लाइन वे एक अंतहीन पंक्ति में फैले हुए थे along the margin of a bay एक खाड़ी के किनारे किनारे 10,000 saw I at a glance मैंने एक नज़र में 10,000 देखे टॉजिंग दियर हेड्स इन स्प्राइटली डांस वे अपने सिर को हिलाते हुए चंचल नृत्य कर रहे थे कवि इन फूलों की तुलना चमकते हुए सितारों से करते हैं जो आकाश गंगा में निरंतर चमकते हैं यह उनकी विशालता और अनंतता को दर्शाता है यहाँ कवि इन फूलों की तुलना उस सौंदर्य से करते हैं जो रात के आकाश में सितारों में दिखाई देता है डैफोडिल्स का समूह दूर दूर तक फैला हुआ था कवि इसे अनंत और अपार कहते हैं जो अतिशयोक्ति को दर्शाता है डैफोडिल्स के किनारे खाड़ी के किनारे तक फैले हुए थे यह उनकी प्राकृतिक स्थिति को दर्शाता है 10,000 यहाँ कवि अतिशयोक्ति का उपयोग करते हुए बताते हैं कि फूलों की संख्या इतनी अधिक थी कि वह गिनती से परे था तो डैफोडिल्स को मानवीयकरण पर्सोनिफाइड करते हुए टॉसिंग दियर हेड्स एंड स्प्राइटली डांस डैफोडिल्स को मानवीय गुण देते हुए जैसे कि वे खुशी और ऊर्जा के साथ नृत्य कर रहे हों तो इसको पर्सोनिफाइड किया है कवि ने
The waves beside them danced, but they outdid sparkling waves in glee. A poet could not but be gay. In such a jocund company, I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. The waves beside them danced, but they लहरें भी नाच रही थी, लेकिन फूल उनसे आगे थे. Out did the sparkling waves in glee. फूलों की खुशी लहरों से ज्यादा थी. A poet could not but be gay. कोई भी कवि इस पर खुश हुए बिना नहीं रह सकता. इन सच आ जोकंड कंपनी, इतने खुश मिजाज संगत में, आई गेज्ड एंड गेज्ड, मैं देखता रहा, बस देखता रहा, बट लिटिल थॉट, और कुछ नहीं सोचा. वॉट वेल्थ द शो टू मी हैड ब्रॉट. इस नज़ारे ने मुझे कितनी खुशी दी. कवि को बाद में यह एहसास हुआ कि ये नज़ारा उसके दिल के लिए कितना कीमती था. लहरें भी झील की लहरें भी मस्ती में थी, लेकिन फूलों की चमक और खुशी लहरों से ज़्यादा थी. फूलों की खुशी और चमक लहरों को भी मात दे रही थी. कवि कहता है कि इस खूबसूरत नज़ारे को देखकर कोई भी खुश हो जाएगा. ये फूल कवि के लिए खुशी का एक बेहतरीन साथी बन गए. कवि फूलों को देखकर मंत्रमुग्ध हो गया और बस देखता ही रहा. मंत्रमुग्ध, मेस्मराइजिंग. कवि को बाद में यह एहसास हुआ कि यह नज़ारा उनके दिल के लिए कितना कीमती था. फॉर ऑप्ट when on my couch I lie. जब मैं बिस्तर पर लेटा होता हूँ, इन वैकेंट और इन पेंसिव मूड, खाली या सोच विचार के में डूबा हुआ, दे फ्लैश अपॉन दैट इनवर्ड आई. ये मेरी कल्पना में चमकते हैं. वाइल इज द ब्लिस ऑफ सॉलिट्यूड, जो एकांत में सुकून देता है. एंड देन माई हार्ट विथ प्लेजर फील्स, और तब मेरा दिल खुशी से भर जाता है. एंड डांस विथ द डैफोडिल्स, और मेरा दिल भी फूलों के साथ नृत्य करने लगता है. जब कभी अकेला होता है या आराम कर रहा होता है, तब ये नज़ारा उनकी यादों में आता है. जब कभी का मन खाली गहरों या विचारों में होता है, तब ये दृश्य उसकी यादों में लौटता है. कवि के अंदर की आंखों में ये नज़ारा चमक उठता है कि ये याद उसे अकेलेपन में भी सुकून और खुशी देती है, और यह सोचकर वह उसका दिल खुश हो जाता है. कवि को लगता है कि उसका दिल भी इन फूलों के तरीके नाच रहा है. थीम्स, नेचर beauty. The daffodils symbolize the harmony and joy that natures bring, solitude and reflection. The poet highlights how nature's memory brings solace and happiness during moments of solitude, joys and inspiration. The poem expresses the transformative power of nature and uplifts the human spirit. Exam points. Exam के लिए कुछ महत्वपूर्ण. Written in quatrains, 4-line stanza with the rhyming scheme of A B A B C C. A B A B A B C C.
uses personification, dances daffodils and similes lonely as a cloud. The tone is joyful and reflective, capturing the poet's deep connection to nature. Important quotation from daffodils. I wandered lonely as a cloud. This opening line sets the tone of solitude and introduces the poet's reflective journey, emphasizing the romantic theme on an individual connection with nature. यह पंक्ति कवि के अकेलेपन की भावना को व्यक्त करती है। कवि बादल की तरह अकेला और बेघर महसूस करता है, जो बिना किसी लक्ष्य के इधर उधर भटक रहा है। यह अकेलापन और प्रकृति के जुड़ाव रोमांटिक युग की प्रमुख विशेषता है। When all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils. Highlights the sudden overwhelming beauty of nature and introduces the daffodils as a symbol of joy and vitality. कवि अचानक डैफोडिल्स के एक बड़े समूह को देखता है। क्राउड और होस्ट शब्द बताते हैं कि फूल केवल एक प्राकृतिक दृश्य नहीं है, बल्कि वे जीवन के भरपूर और उत्साहपूर्ण है। गोल्डन शब्द इन फूलों के चमक को और मूल्य को दर्शाता है। गोल्डन, नॉट येलो। Fluttering and dancing in the breeze personifies the daffodils, portraying their liveliness and harmony between nature and human emotions. अचानक फूलों को इंसानी भावनाओं से जोड़ते हुए, पर्सोनिफाइड करते हुए कवि कहते हैं कि ये फूल हवा में फड़फड़ाते और नाचते हुए प्रतीत हो रहे हैं। यह कितनी जीवंत और खुशहाल हो सकती है प्रकृति। Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way. As the stars simile compares the daffodils to stars, symbolizing their infinite and eternal beauty. डैफोडिल्स की तुलना तारों से करते हैं कवि। यह तुलना फूलों की अनंतता और उसके अद्वितीय सौंदर्य को दर्शाती है। यह प्रकृति के अनंत और शाश्वत रूप को दिखाती है। 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance, demonstrate an abundance of nature and its ability to inspire awe and joy in the observer. इसमें फूलों की संख्या को बढ़ा चढ़ा करके बताया गया है, जैसे 10,000, जो उनके दृश्य की भव्यता को दर्शाता है। टॉसिंग दियर हेड्स, फूल हवा में इस तरह सिर हिला रहे हैं जैसे वे खुशी से नाच रहे हैं। तो 10,000 saw I at a glance, hyperbole, tossing their heads and sprightly dance, personification. A poet could not be gay, but be gay in such a jocund company. Reflects the uplifting and joyful impact of the natural scene on the poet's mood. इस तरह के प्रसन्न और हंसी खुशी भरी संगति में कोई भी उदास नहीं रह सकता है। जोकंड कंपनी। प्रकृति की सुंदरता मनुष्य की भावनाओं को सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकती है। For oft when on my couch I lie
in vacant or in pensive mood. Introduces the idea of memory as a source of solace, showing how the reconciliation of nature can bring peace and joy. जब कवि खाली समय में या गहरी सोच में होता है तब उसे डैफोडिल्स का वो दृश्य याद आता है और वो याद कवि के लिए सुकून वो पल कवि के लिए सुकून और खुशी का स्रोत बन जाता है. Bring peace and joy. They flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude. Explore the transformative power of nature, emphasizing the romantic ideal of finding beauty and comfort within the mind. Inward eye. कवि की कल्पना और स्मृतियों की शक्ति. जब अकेले होता है तब ये यादें उसे खुशी और शांति देती हैं. यह प्रकृति और अकेलेपन को के आनंद को दर्शाती है, ऐसा कवि कहता है. And then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. Concludes the poem with a sense of fulfillment and unity between the poet's emotion and the beauty of nature. अंत में कवि अपने दिल को डैफोडिल्स के साथ नाचते हुए महसूस करता है. यह मनुष्य और प्रकृति के बीच सामंजस्य का प्रतीक है. यह कविता को खुशी और संतोष के सकारात्मक नोट पर समाप्त होती है. हालांकि इसमें आई वंडर्ड लॉनली एज अ क्लाउड एक नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है, इसीलिए बाद में इसका नाम डैफोडिल्स किया गया. मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस. आई होप यू आर a serious applicant, scholar, enthusiastic person, practitioner. Please ensure you have a pen paper ready to take notes or complete your assessment accurately. Who is the poet of the poem Daffodils? Option B, William Wordsworth. The poem was written by romantic poet William Wordsworth. What is the alternative title of the poem Daffodils? I wandered lonely as a cloud. The poem Daffodils was first published in which year? 1807. Option B. Where did Wordsworth get the inspiration from for writing Daffodils? Ullswater Lake. Option B. With his sister Dorothy. Who accompanied Wordsworth when he saw the daffodils? Samuel Taylor Coleridge? No. His sister Dorothy Wordsworth. Dorothy, his sister, was with him during this walk, as recorded in her journal. What does the poet compare himself to in the opening line? Option A, B, a cloud. The poet compares himself to as a cloud, wandering alone.
How does the poet describe the daffodils? As golden and shining. The daffodils are described as golden and radiant in their beauty. How are the daffodils described in the deer movement, fluttering and dancing? जैसा कि हम सब जानते हैं, the daffodils are compared to with celestial entity. Stars. Option B. What does the phrase the bliss of solitude signify? Option C. Joy and being alone. The bliss of solitude refers to the joy of recalling the memory in peaceful solitude. How does the poet describe the number of daffodils? Option D. Innumerable. Wordsworth uses hyperbole describing them as a 10,000 to signify their vastness. In which stanza does the poet mention in the inward eye? Option D. Fourth stanza. The inward eye is mentioned in the last stanza, referring to imagination and memory. What is the mood of the poet at the beginning of the poem? Option B. Lonely. How does the poet feel after seeing the daffodils? Option B. Joyful. After seeing the daffodils, his mood transformed into joy and inspiration. The poet refers to the daffodils as being in what kind of company? Option B. Cheerful. How many stanzas are there in the poem Daffodils? Option B. 4. What is the rhyme scheme of the poem? A B A B C C. Who is the host referred to in the poem? The daffodils. Option C. What literary device is used in fluttering and dancing in the bridge? Option B. Personification. The daffodils are given human qualities like fluttering and dancing. What does the poet's heart to do in the final lines of the poem? Option B. Dances with the daffodils. How does the poet experience the daffodils in his memory? As a vivid and joyful recollection. The memory of the daffodils fills the poet with bliss during solitude. What type of poem is Daffodils? Option C. Lyric expressing
personal emotions and feeling. Which of the following themes is most prominent in daffodils? Option B, nature and solitude. Who wrote the original prose description of the scenes that inspired daffodils? Option B, Dorothy Wordsworth. What impact do the daffodils have on the poet's pensive mood? They relieve his loneliness. There are some challenging vocabularies we will practice. Wandered, wandered, भटकना. Roamed, drifted, strayed, meandered, rambled, galvanized. Antonym, stayed, remained, settled, fixed, stationary, focused. Solitude, अकेलापन. Isolation, loneliness, retreat, privacy. Anton, companionship, togetherness, company, sociability, association, fellowship. Crowd, भीड़. Group, mass, multitude, horde, gathering, assembly. Opposite, solitude, individual, separation, dispersal, isolation, alone. Crowd, group, mass, multitude, horde. Next, host, समूह होता है. Group, cluster, assembly, collection, flock, swarm. Individual, single, one, lone, solitary, unit. Fluttering means झपकना या फड़फड़ाना या फ्लक्चुएट करना. फ्लिकरिंग, वेविंग, ट्रेम्बलिंग, झिलमिलाना. फ्लैपिंग, शेकिंग, क्विवरिंग. एंटो, स्टिल, स्टडी, काम, स्टेबल, फिक्स, मोशनलेस. गेज्ड मीन्स किसी को घूर कर देखना, एकटक निहारना. स्टेड, looked, observed, glanced, peered, beheld. Ignored, avoided, disregarded, neglect, turned. Pensive, चिंताशील, तो चिंतनशील. Thoughtful, reflective, contemplative, meditative, mournful.
cheerful, carefree, happy, joyful, light-hearted, unconcerned. In word I means आंतरिक दृष्टि, imagination, mind's eye, memory, vision, insight, perception, blindness, insensitivity, lack of imagination, unawareness, ignorance, disregard. Ecstasy means उत्साह, bliss, rapture, joy, euphoria, elation, happiness. Antonym misery, sorrow, despair, displeasure, unhappiness, agony. Sprightly, उत्साही, lively, energetic, animated, cheerful, brisk, vivacious. Opposite, lethargic, dull, lazy, sluggish, depressed, somber. Bliss, sukh, happiness, joy, ecstasy, contentment, pleasure, delightful, misery, sorrow, displeasure, pain, happiness, unhappiness, grief. Glance, झलक, glance means झलक, peek, glimpse, gaze, look, stare, survey, gaze long, ignore, avoid, overlook, neglect. Breeze, wind, ब्रीज हवा, वो जो मंद मंद सुगंध हवाएं होती है ना, उसको ब्रीज बोलते हैं. विंड, एयर, गेल, पफ, काम, स्टिलनेस, स्टॉर्म, स्क्वेल. वेल, घाटी. वैली, डेल मीन्स होती है तलहटी. हॉलो, मैदान. रिवाइन, अरण्य, वो जो अरण्यक वन होता है ना, उसको रेवन. ग्लेन, ढलान. बैसिन, ढलान. ग्लेन, गहरी घाटी. हिल, माउंटेन, पीक, समिट, रिज, क्रेस्ट. The use of tossing their heads in sprightly dance is an example of personification. Option C. The daffodils are given like human-like behavior, tossing their heads and in sprightly dance. Inward eye in the poems refers to option C, symbolism. Which literary device is used in and dances with the daffodils? Option C, personification. The daffodils are described as if they can dance and a human trait. The repetition of the sounds in fluttering and dancing is an example of option B, alliteration. The imagery in the poem is primarily B. Option B, visual. Which literary device connect the daffodils to the stars? Option B, simile. The daffodils are compared to the stars using H. The waves beside them danced is an example of
Option D, personification. The waves are described as dancing, attributing human qualities and nature. The use of the word lonely in the first line suggests. Option C, symbolism. The word lonely symbolizes the poet's initial isolation and longing. Which device is used in the poem to create a rhythmic and musical quality? Option A, alliteration. The poem structure and rhyme scheme represent which literary element? Option A, meter. The poem follows a consistent meter and rhyme scheme. A B A B and C C. A poet could not but be gay reflects which literary technique? Option A, irony. The poet initially lonely becomes joyful, showcasing a contrast in emotions like I wandered lonely as a cloud. Also ironical. 18. The comparison of daffodils to a crowd suggests. Option A, simile. The daffodils are directly compared to a crowd using like. The recurring idea of of joy and tranquility is an example of which literary device? Option C, theme. The bliss of solitude uses which literary device? Option B, oxymoron. Bliss and solitude are contradictory ideas placed together to emphasize a deeper meaning. The poem Daffodils by Wordsworth concludes with the poet finding solace and joy in the memory of the daffodil, symbolizing nature's enduring impact on human emotions. It highlights the power of nature and elevate the human spirit and provide peace in solitude. In today's fast-paced technology-driven world, the poem remains relevant as a reminder of the therapeutic and rejuvenating effects of connecting with nature. Wordsworth's celebration of simple nature and natural beauty serves as a timeless call to cherish and protect in environment, encouraging mindfulness and emotional well-being in the midst of modern life chaos. Original title: the poem was originally titled I Wandered Lonely as a Cloud. First published 1807 in poem of two volumes. Thank you for watching. If you like this video, do subscribe, like, share and comment. Stay curious and keep exploring. Thank you. Thank you so